Ari tæ sang o, man tip Sampun tip kamon mai. Da wan phi Sampun? Ha, da dep tu um sum phai nga. Oh, du ni. Wan nang Sampun psiah chapoh yung. E chai ni da um chi klas. Chim ni ka um phi. Tip u khana u Sampun mare, u dam u mare, dang lah u khana i o. Ban u tip wan u na ki wi. Sampun, wan ini ka jang, em u parom mai phi. I leh ma idea. Sampun, nga wa da tam sneiñ o yei ktien thylliej u sneiñ phi nga. Yi yoh pha bakla itæ. Sampun, nga da armet o. Ha? Kaman itæ? Hai hai doi dia. Da sep katu. Da jah burom ka yung ka sem i. Yi de u yoh ka ong doi dia. Tæ ne wan tæ u bru pha. Uwa na Jwai Sampun, u pra lai klas i se. Pha sul pyntip i pha i o sa katu. Dep tæ ya na o cha yung. To Sampun. To mai tæ nga u li sum na a. To i nga dang pynkreh bam i phi. Da slem ki por u lai, kamni beh chikhim chalat, ymtoh u lai chi yung, yow pyntip miet da phi wow Sampun. Tæ sten de. Tæ ymtoh yun nga hei wi por. Nga sñiaw phi kamtæ beh i daw phi, lam lai phi myntu tæ mynnu wan. Yun nga nong, neini chi sngi ar sngi. Wan na. Tip ka phi. Tæ to e wan mei tæ mynstep. Myntu myntanar de o wei la kattæ i por le. Wei sei wi le daw em kam o. Tæ wan na mynstep mei tæ. To. Oh, hoi. Hei nga da poi heini, tæ mih na hoi yow yoo phi. Yang mei tæ yang. Le nong, psiah. Yu em ha yung phi? Nga o Sampun. Chim chong. Thei wan thei u Sampun phi ni? Chak per u jan, chibit da poi u. Tæ yow dih chwa di ka cha nong. Aha, em boi de, wa rap jan o. Nga le wa yang ai wan Sampun phi yow lai o. Tæ le jan phi, chong chu phi ka le, teng teng wan phi ka kamni. O, ha yung pha madang. Ha o Sampun, u liu tæ u paralok o. O, da wan phi. Ha. Da slem wan phi. O, ntut chibet. O, da dep dih cha phi. Mem bien u Sampun dih. O. Nei wan i chnong phi. Nga u na Jowai hi. O, para lai skur lang phi se. Ha. O phi nang chong mei tæ nga u li sum li sait chwa. Ha, to mei tæ. Tæ nga la sula hi se wa jhana da nong. O, to to mei tæ lai suk ma. Ha, to. Nga leh sula hi o, wa da jhana katæ. Ma, e yow, phone na phi po yung. Ho, o, to, pili u nya phi ka dai tai. To mei tæ, phone nga man poi phi ha yung, ma. To mei tæ, e yow, phone na, ma. To. Kammon u heh. Katu ku heh mi kat ni tang katu hi ka jooh nong. Ya lai mi. Ka jooh to ka jooh hi tangwa che ne. Katu tæ kam tu e ne. Kat ni wa than dang mut am. Dang em sakwi katæ ko para lai class am. De dang mut ha am. Wa dang ong bai katæ yow suk kat ni ne. Yow mi wei wa kwah chana mo i chem wa phi le. Kam ni che ni thaw. Patoh wa yow mi kawa rap kit ro ka blai ke che ni liang ne. Kam wa yang ka ne. Boi bin nga i chem chibet tæ man. Kwah apa number phone ka am. Katu. Ni ka idea wa ya mi chini tæ. Yow chem yow katæ. Ate. Ter mo. Le, yow mi le, mi le. Kam tæ ne. Yow dep yow lai. Hey. Tæ kammon tæ nong. Tum to u smart im ne u pyndep ni. Kya mi yow. Wei la katæ tæ boi chibet i chem ki nong, katæ i por lai ki ki tam. Boi tæ ni u chem ki ne chai tæ. Tæ di sem tæ yow lai. Tæ su pyndep ki kya mi nong, pyndep i. Ka dang che ma. To u lai nom ne smart nga u chem. Dhoi sne. Pai sne, ya ka por mi boi tæ. To pi, yow palang ni ya ka tar nong. Yang ka jang. Yang, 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 hey, sini ka jang. Yang nong. Dat. To chong ki ma doi hi ti. Tapi sa mai tæ. Le. Oh, kitai di ne. Kiwan. Tai rong pink ne. Besa ka de. Ka wan ne. Oh, ka tai. Me nai de. Ma ka tai. Dor ni ka ba. Besa. Sulai no. Mun ong ne. Sñiaw e doh ai tæ lai am. Australia ne. Yu e doh mi. Oto ya. De yow bang. Di yong serang. Ham pakom he. Mi ama lo. Tapi nang ba. Isi let ma. Eh, lam lai le. Le. Isi let mi. U la ba ma pi ma. Eh, no he. La pas la mi tæ. Daw ko. Pi yang ama. Hai. Hai. Slem wan phi? Ntu wan. Phi? Nga le ntu wan. Dang kynmoo phi nga? Nga u Arman. Oh, u Arman. Ale nongchong. Ta chai ji nong? Ho, chai yo. Phi wan? Nga le biang hi, ni ka paralok o. Hai. Hai. Chai phi nong? Kamtæ hi, phi wan? Nga le biang hi. Para class o doi mi, u Arman. Phi wan? Para class phi mo, para chnong? Chi paralok hi. Oh, chi paralok phi. As a friend. As a friend. Oh, biang. Ai tæ, nga la u lai chwa wa da yang i paralok nga. Lai noh phi. Phi dang chong ki mo. Ha o, to mai tæ. Hei tam hok i phi de number phone yong phi, yoh phi phone ki teng teng. Hoi beit se. Ha nang thot number phone phi. Chim. Hey, thanks mo. Ei, o phone na phi. Ho to, mpher hi. Mo mete. Ho to. To. Oh, Hanpia, kaiti jinglong u Arman. Kammon skhet tu da dep ong ai phi, da pyrkhat bha phi ki. Oste, tin saro, boi phi le da em phi chiwi. Ar ktien sang o a phi. I leh ar kyntien phi. I leh mem chaniah phi nga. Chaniah hi o, tangwa tin saro, yaleh ki phi nga. Ham tin sar i nga, ngam em man bru wa kamtæ. To mete, da chaniah a phi, tangwa ham leh ki nga. Nga da sñiawthooh ya nong i kamram yong nga u chynrang. Phi lai noh i nong. Ita, phi nong. Hello, kwah i chem u phi mynstep u emkaam ma phi. Leh i kaam i sang itæ. I kaam wat nong, wei leh um hoi mo. Yei hoi hoi i tangwa boon kaam wa thaw kreh mynstep. Yi sang yoh phi boon kaam. Um hoi pynlait por phi tang chibet eh mo. Dem phær, e yoh pynlait por hei phi chibet chipor. Tangwa hap wan phi da phi cheini. Wan beit hei ti thaw ju i chem i. Yow i chem beit i hei tæ. To i yow wan na mei tæ chitu to. Da slem wan phi? Pwem slem nang tu wan, leh slem phi. U boon kaam o. Yi yoh sang phi boon kaam. E, yarap kaam e o nong u Sampun. Ni Sunday tæ u smat tæ u yoh su chong. U Sampun phi ha yung e u se? O, o, em lai kreh u. Ni. Arman, em ong ai phi. Ngai e jan man ong o phi le daw kmen i phi. Yi sang ki, ong nong. Wa mut u ong se, nga da pun khon na phi. Ha? Wa da pun khon na phi. Itu i duwai pha dih phi chisien, em dih phi ki mo? Oho, em, wa mylliñ o. He, da sep. Ini nong phi, ini ak start re phi. Dong phi leh kam dih, dih ti duwai leh. Man i leh, i leh ye khai phi. Dang u mut o wan heini yow khana i phi khubor, yow kmen phi hon phi ya kamni. U masa u phi ya u kylla i jingmut phi. Bait saka, ngai tu i duwai u e pha, u e leh toh yow leh u jia kam kani ka case. Wei nga, ym pu em kwah u man pa, nga dang kwah u enjoy ki jingim yong nga. Pha ini waroh toh i jingbakla yong pha i, nei bor tam sneng heh pha. Nga u lai o, pha ri kiti khon semen pha. Arman. Hei, ngam em yoo tikna u tu Arman a pho, wei ym em chaniah o. Oste, nga peit o nong tu sngi leh ym em hi yoo ho ya o. Oste, wei katni nong manda phone o leh speaking to someone else bait. Bakla sang toh bi no o. Peit nei dur u leh yoo flirt kynthai o. Dum pu em hi wan i wan. Tæ e no o nong. Oste doi, toh hi ma, nga leh yow suk o mynrit hadien nong. Kat u saja o. Kammon thaiñ, toh chapha nong, da yoo pha kam tu manu. Oste. E nga leh yow pyrkhat i o. Ari. Tip yong number ini wa phone nga a pho. Receive nong. Chooh phone ma. Hello. Hello, toh hi ka paralok u Arman? Oh, oh, ya yim ai kwah phi parom. Ya phi wet se tæ che wan em phi kattæ? Oh, kattæ dang em ma chalom cheini yoo phi wa lai ke. Tæ ste yoo leh kam phi tyntu tæ hoi ma awi chem phi wa em u parom ai phi. Tæ lada tanar phi tæ wan cheini wat se. To i o wan kattæ ma. Ha o to. Kopsar ka bru Arman a pho ka tyntu wa phone nga. Peit nong, tang ktien pukut i parom i. Oste, wei da wan ka cheini syndoi. To, ym phær i ma, yei bha i thoh tæ. Bha dei wan i ko. Yow tip hi yei jingskhiat. Bha dei yow suk i pha. Ha oste. Hei, peit yoo pha, kopsar ka tai de ka. Oh, oh, doi boh hi leh. Kammon doi wong. Slem wan phi. Dooh ni hi. Phi katæ ka paralok u Arman? Ho o, la nong chong. I lem ai, yim ai em kam phi nga. Mut ong i phi da slem i lai phi u Arman. Kamtæ la chi bnai chi bnai tam hi. Phi wan? Nga da slem hi, wei khon da pun o na o la chi bnai. Ha? Da sep doi, ap doi. Da ong ai pha nong. Peit nei dur u no tu sngi leh. Ya o leh dep ong hi o se. Tæ ym em ngait u kini khon. Tæ wan heini yow luti o boi da phi u ong tæ daw bin u wan cha nga. Tæ to, e o pynsñiawthooh o da nga mo. To u yow luti kam o ong pra kynthai tæ hap i sñiawthooh i nong. Phi wym pu em i wan i wan. Nga tæ chi wan noh kini khon. U mih i khlem pa leh ym hoi nong. To hi. To e o pynsñiawthooh o da nga nong. To. Sñiawsuk u bin phi rap. Tæ i u la chwa ma. Ha, i chem ani. To. Khublei chibun ma. Ha, to. Ym phær. Sñiawsih he doi. Pi, i leh la liwan noh i. Pi. De, da slem da lok, ym em de chem in de. Tæ wiar em? Tæ kwah ha i chem u phi am ni. Em hi yom wa mut u khana i phi sñiaw chem jingeh ha kani am. I lem em u jia yom. Man yu jia. De. Wa da pun khon ka tu ka chan yom. E ha wi sñiaw. Ka wan ka chan mi? Ka tu ka chwa ne. O, man ka tu thymme an? Ka tu ka thymme tæ ym pu em hi, kam wa jooh hi, kam pu tip hi ka nai se. Tæ kam wan katæ sñiaw mi? Ym tip de sene, da klumar am, pyrkhat. Man, kam man me mut. Mut dur mi man hi je mynta. U lai mi churi bna ma. O, mai man kam tæ. Sa. Tip dem nga, yom u tu kurim ye khai re ka yom. Dong i ka. Nga leh ym pu em hi u sñiaw toh sñiaw biang tæ i man pa tæ nong. Ong bait i ki kreh leh ym pu em. Dang chem jingjar na. De wa ngait katæ de pynhap i se. Ade, kai tæ tama. Pa bham sa chem jingeh. Ynta. Ba ile i tæ yomi. Tæ ka pynhap. Chisien pyrkhat mi. Sñiaw jem bha, sñiaw jem ma tæ ka pynhap. Tangwa ka jingkthang kata kynthai. Ka wang ma. Sñiaw mi ma. Kthang kynthai, ymtoh i u case man. Tæ pyrkhat hi, limian sama. Ym tip de stene. Ong bait, mane madur e ka pyrkhat ma. Krum suli wari. Ka ki ka kreh ta, lada hun hi mi, mi sa i chong. Kat ka bam dam do. Ka ki da pun wa ya ka mi se. Krum ya wari ka tæ ma. Man katæ ka jingpynsñiaw i mi. Chong ha mi, u tre, wow jin, wow pait ya i tæ. Chong ha mi sa i da mi wari. Tæ rukom pynap pynsñiaw i mi. Toh hi, wa ong phi sñiawsuk na lok. I jingyarap phi mo. I jingsneiñ yong phi tang ha nga em sñiaw chem jingeh ha ki tæ i man. Ym tip de ne, da i u rai. Ta phi u kurim rim khat de tæ re dep dep se ma. Yam kwah em tæ ma. Ma ka man ma lok. Tæ kam tæ se. Tæ u kurim rim ka pyrkhat ye tæ. Tæ waroh ki sarang du ka daw jia. Jia ki thai nong. Du ka kho ye tæ. Ye tæ em lai. Tangwa chong i pyrkhat yong me semen. Am pyrkhat wa re ka nong. I bha nong. Chong i semen ma. Ha. Waroh i tæ tæ. Chong ha ka ra yong o hi. I pynbor wa re le mnu ni. Mi. Wang wa re me. Kam tæ kam tæ le. Mi. Chong ha ka rai semen. Toi. Tæ toh ka jingpynsñiawthooh ya u lok. Ya sñiawthooh. Pyntngen ya u lok ne. Pyn lai noh chwai. Pi. Ye chem ani. Ye chem ani pum tu nang. Me yam sñiaw si wi. Tæ pi me tæ. Kong i bam bi? Lawan? Lawan. Iu, iu. Okay, ya mi. Ya mi. Ri sa ka. Ka khon phi mo kani? Ho. La ka wan snem ko? La 3 snem ko katu. Lai chwa i mo. Ish, dap lak skhet i sñiaw, che ka.